Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Wasari. Iya, ini saya mau nanya obat untuk batuk pilek sama panas untuk anak itu obatnya apa ya? Di bawah 2 tahun. Apa sih? Sebenarnya secara umum jahe bisa digunakan untuk obat batuk ataupun pilek. Tapi karena umurnya yang di bawah 2 tahun, maka biasanya di usia-usia 2 tahun ya ada obat yang berbeda, dan di bawah 2 tahun pun ada obat yang berbeda. Di antaranya pada usia-usia 2 tahun. Ya. Maka untuk usia 2 tahun, maka bisa menggunakan wortel. 2 jari kemudian diparut, ambil airnya. Kemudian ditambah dengan madu secukupnya, kemudian diminumkan 2 kali sehari sebanyak 1 sendok makan. 2 kali sehari. Ya. Ini untuk usia yang 2 tahun. Adapun yang di bawah 2 tahun, maka bisa menggunakan ya 1 sendok makan air jeruk nipis, kemudian ditambah dengan 3 sendok makan madu. Saya ulangi, 1 sendok makan air jeruk nipis ditambah dengan 3 sendok makan madu, kemudian ditambah dengan 5 sendok makan air matang, kemudian dijadikan satu, dikukus selama 15 menit, kemudian minumkan pada anak yang di bawah 1 tahun, maka 1 sendok teh 3 kali sehari, pagi, siang, dan sore. Adapun yang di atas 1 tahun, di atas 1 tahun tapi di bawah 2 tahun, maka bisa minum 2 sendok teh 2 atau 3 kali sehari, pagi, siang, dan sore. Atau kalau 2 kali maka pagi dan sore. Ya, demikian, mudah-mudahan Allah angkat penyakit.